Amasapen in Impact TV Kuki Chipin Thei Talk Show vejing ho jouse nabonchauvin keima Benson Tuboi anchor in kahin lem uve. Tuni nikho a ikihoulimpi ding u hi namsunga hetthei um mama, mi tampi in jong aphatchompi, atampi in jong ihet nailou u, hiche thinglhang lou chop hin boldoh pa, boljing pa, ama hi kihoulimpi ding ihiuvin, hijeh chun ama kiphonna hin nei ing kating, hin neisah ing kating, aban tengle kihoulimna chu ina ngailhah ding u, ina vet ding u, iphatchompi tei ding u hijeh in, achaina gei lunglut tah a ivet ding uvin kahin tem uve. Amasan sir, sir nati jing kating a. Kihoulim thei dinga Impact TV Kuki Channel Studio a nahung jeh in nachunga kipa thu kahin sei e na. Kei jong kakipah e. Boina tampi nahin dalhah a laimun nahung jeh in, kipa thu kahin sei in, nalou ho jong hi ivetna hile lunglhai um mama jeng, atheng lheh jeng in na, namsunga hitabang boltheina nahin nei ho hi. Hijeh chun, ikihoulim pan ding hitah jeh in, nahe nailou viewers ho um ding hijeh in, viewers ho nahe nailou ho a dingin khatvei introduce nahin kibol teu se. Amasan hitabang phat hoi imusah Pathen kathangvah in, chule Impact TV chunga jong tunia hilai muna kihoulim thei dinga eihin kou uva, adeh in Benson le tohkhompi ho chunga kipa thu kaphong in, kei hi kahile, kamin lhing Mangtinlen Lhouvum ahin. Motbung, Bethlehem veng a ka um in, chuteng le cha jong thum kanei tai. Numei ijat, pasal ijat ham? Numei thum. Numei thum ahi nalai. Ale tuni nikho laiya nahung lo a kihoulim dinga nahung lona pen hi, ajeh pen hi, namsunga dinga goulu khat nahitan na nang jong. Nahetna le nabol ho hi, thil mantam tah ahijeh a chu nahung ahin, ahile, hiche nahetna ho hi, nabolna ho hi, hoilai a nagajil a, ahiloule, kum ijat nahin boipi a, hichan gei nahin phah thei ham ti hi, nahin seipeh o. Hiche hi ga kisei le, thinglhang lou chop kiti hi, ipu ipa khang a patna kijenna ana man pan u. Khang ijat ham khat nache ahitan. Hiche tu thah beh a hung kipudoh ahipon. Kijenna dinga alui pen tah ahijeh chun. Kei jong chun kapu in jong ana mangin, kapa in jong amangin. Ahile, kapa in mi adamlou ana jen ji ho ho kavet, kamit tah in kamun ahile, kana kipapi ji lheh jeng. Ahile chakon chun thanopna lunglutna kahin nei jin. Chujou chun ken hitabang kapa in abol theina sanga chungnung joh a, nampi a dinga bol thei tei ding ti hi lungtup khat chapang cha kahi a pat chu kahin nei pan in na. Ahile, aban ban in, tichun kei jong, kapa hin, kanu le kapa hin service bol ding, ahiloule thil dang dang a dinga chu eina dei. Ahivang ken hiche hi aphatna le, chuteng le mi tampi in damna anei hi kahin mun. Hichun, hiche langa hin kilut hen lang hile phapen inte. Nam natohna jong hintin, chuteng anasa damlou kithopina thei jong inte ti hi. Ken tahsanna lentah kahin nei jin, kahin bol pan in. Hijeh a kon chun 2012 a pat hin thinglhang lou chop ti hi ban ban in kahin bol in, kahin jil in. Hichun hetna chihna sangtah nei kilou jeh chun, Ambika Prasad Research Foundation kiti Bhubaneswar a jong. Hichea chun ken jong research kana bol in. Chuteng le online course jong phabep khat chu kana bol in. Hichea kon chun lou le ai herbal medicinal, ahiloule herbal medicines, herbs ho a kona hin lou le ai iti hung kisem a, chuteng le medicinal values ipi ham, chuteng le iti prepare kibol ding ham ti ho chu kahin jil in ne. Hichea kon chun aban ban in kahung chen hile, kum phabep hi, ipi ham, experiment ti ding ahi jeng. Lou kahin sem in, mi anasa damlou ho chu kahin jen pan in ahile, amaho a kon chun success rate chu hung sang lheh jeng in. 2012 a pat a chun 6 years, 2018 sunga chun, adeh in lou le ai phabep khat pi hi kahin sem in, hichea kon chun mi hi free tabang a kana jen ji chu. Ahile free tabang a kana jen ji chu, amaho a kona damna hung um phat in. Hichea chun ken jong hiche adampi ho a kona jong chun feedback tampi akimun. Chua kon chu kei jong chesang be ding lungthim chu kahin nei in. Hichea kon chu clinic khat jong kahong in, thinglhang lou chop clinic ti chu. Hiche hi ken Ka doi thupi pen le, chuteng le, ka kinepna pen khat chu ahi, ti chu ka ga phondoh e. Ahile, kipa um e na. Jilong na ga jil in na. Ahile, ahi a le, viewers ho, ahilou le, khangdong ho, ahung khanglen di ho. Ahin sim nom ahilou le, nang successor ding athanom ho hi. Amaho di gel nai, ipi ti ichan lekha sim a, ipi bol a, ga jil thei ham, ti hi themkhat nei ga seipeh thei. Hiche hi, abul hi het ngai chu. Ajeh chu, lou le ai chu ga sei dingin, eihon loubung, kisukha teng le loubung mat a chu ne. Hiche loubung khu, pu ipa khang a pat na loubung hung kimang pan ahi. Hiche loubung khu, kisat kha teng le. Hiche khu maha in imang uvin. Tekah na chun ne. Ahile South Indian lang ho chun hiche loubung chu maha jenna dinga chu mang louva sungna jenna a jong man kit u chu ne. Hiche ho tobang chu ahi chun. Hiche lou le ai ho hi hung kisemna hi hetna nei masat ngai jin. Hiche hetna dinga chu jilna nei ngai jin. Hiche akijil teng le bou chun, hetna pa chun implement kin bol thei a, chuteng practical a chu kin bol lo thei. Hia chu, mi khat in hiche apha nai ati man a chu ga mo bol a chu hithei lou ve. Damna hi vang a chu bol khel a hile, thina thei kit na chu. Hia chu, hiche bol ding hi mo thanop jeng a bol thei pon. Hetna vang nei ngai ji. Hichun mi khat in Facebook, WhatsApp dung ho a na. Hiche hi, hiche a chun akimang e tia ahin sei jeng man a chu mo try jeng lou vang pha e. Hichu abol dan, a procedure na, preparation, aban ni cha um hi chun. Hichu hi mo bol bol a chu thei lou hin. Hia chu, khangdong ho dinga jong chu. Min, hiche hi aphai, ati man a chu ga mo bol thei hipoi ti chu ka sei nom pen e. Jil di tale sir, hoilai mun a hi ka jil ngai ham? Hiche hi jilna ding mun hi, herbal langa hi mun phabep khat chu um in ahi. India sung langa jong na. Hiche hi, ipi ham online a jong jil nom, offline a jil nom jong tam in na. Hichun, hiche ho ahi, phatecha lunglutna nei mong mong a hile khol jil chu ngai ding. Hichu, thingna louna ho, chuteng medicinal value ho hi ga mo sim a, ahilou le, eiman self practice a ga mo bol thei thil chu hilou jin na. Nang chu class ijat na chai a na che ham sir? Kei in class, graduate kahi a kache. Oh. BA kachai a chu kache. Kum jat ho tabang na kajil e? 2 years a kabol. 2 years na. Kipa um e sir. Phatecha in na gajil in na. Son um tah in ahilou le kinep, English pao a asei le very reliable khat ahi tan na. Ajeh chu na gajil ahi jeh in. Ahile tua hoilai mun a hi clinic na hon ham? Clinic hi, tua kachenna mun Motbung Bethlehem Veng a. Oh, ipi manchah itobang bang na man a iti na jen ji ham? Manchah hi, ipi ham body scan bolna theina. Ipi ham, resonance magnetic analyzer kiti um in. Hiche a khu whole body scan kibol in ne. Scan chu ibol teng le chun tahsa pumpi lujang a pat kengthu chan gei chu. Test mun dang a bol ngai talou a bolna result chu out jing. Hiche a kona chu kavet ji. Tile manchah hi khat chun tahsa pumpi a scan thei ahile chun. Ultrasound kila, X-ray kila, atum tum a kibol ho hi ngai behseh lou ding tina chu la le na. Ngai behseh lou ta. Hiche chun vetna ahile complete details abon chu keiya chu pedoh jing. Umdan chu patient khat ahung tai na sir. Patient ahung teng le chun ipi ti treatment chu nabol am, diagnose nabol a, aban teng le treatment nabol dan chu themkhat nei ga seipeh thei diu. Hiche masanga chun ga kisei sao jep le na. Masanga hin 2012 to 2016 kikah hin lou le ai kasem chu. Ka mi het ho, mi khat kajen a ahile, mi khat adam teng le, kiseipeh son na tia chu mi hung ahin na. Ahile ban ban a ti chun hung uvin. Ahile, ahung teng leu chun, tia chu lou le ai chu kana pe ji. Na jen dan pa chu na, ipi ti nabol. Ahile, tua kajen dan pa hi. Clinic chu kahin hong tan. Mi hetthei khat chu kitan na. Hichu min jong hin jon tan. Teng le adammo aveise ho, ahung teng leu chun ken amaho hi dong masa lou a. Ipi jeh a hoilai natna nanei a, nahung kijen ham kati masat lou e. Ahi chu ken kavet teng le abon a, a result chu kihe deh tan. Hia chu mi khat chu hung kijen a, hoilai na, hoilai na ham, ipi ngaichat na nei ham, ipi ti ham ti chu keiman kadong pon. Ahung le direct nga kavet na, ipi ham, body weight ho, BP chuteng le adang dang test bol ding ho chu kabol in. Chuteng le chun, hichea chu scan kabol a. Chuteng le hitobang hin nangin natahsa chunga nanei ji. Fatty liver nanei jin, ahilou le na heartbeat hiti hin, ahilou le naobu hichea hin achuti in, chuteng le nang nakal a song um in, ti ho tobang chu abon a chu kiman doh ahi ta dia chu. Amaho chu kaseipeh ji ahile, amaho dinga chu kipana chu ti ji tho e. Mun dang a che le, hospital dunga na hoilai na ham, ipi ti ham tia, avel vel a idong ji ho sanga chun vang tahsan na len chuteng le kipa jong um e ti chu amahon asei pen tau chu. Hitia chun treatment kabol ji. Kipa um e, sir. Viewers ho het dinga kaga seidoh nom chu jan hi nilhah chun keima tah kaga che in, kaga kiven hi ahile, kanatna hi kaseidoh theilou vangin aum um jengin ipi thil neocha cha hi. Cha chu check kakibol a pat na hin, machine a pat na, graph ahung kipeh a pat na chu ipi ti ham tia ahile, ka sugar jong hi themcha khat asangin, ban teng uric acid jong asang e ti ho hi tamtah akihe in ahile. Chu chu ve in sir pa hin, doctor pan ahin he, ahin matdoh chu ipi ham tia ahile, chu ho level a kona chu namit phe ji am, namit mal ji am, na op lai mun chat hi kisat ji am ati ahile, akitoh chat chat jengin ahile, kathanom mama jengin, hijeh chun khangdong ho jong dam ikisah mai thei u hi, hivanga lai hin hung kicheck leu hen, idammo nau thil tampi neocha cha ho, chu ho chu ikijen dam ahile, ihinkho anop anop ding, lunggel thengset ding ahi jeh in, chulai mun hi khatvei hung try phot phot uvin, aman jong lhomcha he in jou teng le ahin sei ding hin aman, aman jong abai in, hijeh chun tuni nikho a kihoulim hun hi mi tampin iphatchompi ding hi kakinem e. Kipa um lheh jengin na, sir. Jan hi nei jan chu kathanom mama jeng hi tah tah. Ajeh chu doctor mun dang a iche ahile inatna kisei thu ana. Eijan jou teng le kisei hai jong um ji chu. Nan chu kaluchang jong ana in, kakeng jong ana in, ka-oi jong ana iti go na le. Kakeng ana e pa na kisei hai ana. Lou ei kipe talou, kijen talou. Chu ho chu umlou in jan hi nahin jen a chu list abon in khutna, kenga, lu a, abon a nan vet chu kicheh kasa lheh jengin na. Hijeh chu khat beh in phatchompi hen kati hi. Hijeh chu kipa um e, sir. Ahile, lou hi itobang bang um a ahilou le ipi ti nasem ji am, sir? Lou sem hi, lou hi achi hi atam in na. Lou kasem ho hi. Amasapen a ken kana doi le kana tup pen vang chu inam sung uva hi. Gasei dinga chu numei population jong tam a chu. Adammo jong numei problem tamjo hi. Kasei khel lou le na. Hijeh hin adeh deh a nungah chapang ho tahsa dammona nei. Gasei dinga chun numei hina natna nei. Ahivanga chu anu apa ahilou le insung mi koma jong open tah a sei ngam jong hi behseh lou. White man's ho tobang. Ahilou le adang dang, menstrual cramps ho na, tainat, kongnat, ahilou le irregularity na, chuchu mens day banga che theilou tamval kiti. Hiche tobang hi mi hi atam in. Hijeh hin numei natna hi amasapen hin kifocus le ti hi ken kana dei hin. Hijeh a chu ka research masapen chu 2012 a kana research chu numei lou semdoh ding, naobu related problem ho jouse na. Abona semdoh ding ti chu ken kana dei. Hiche a kon chun numei lou hi kahin sem pan in. Sei banga chun khatvei mi khat kape a adam vang a chun a theory a chu kihe chu practical a na in bol teng le chun ichan gei a chu ipi improvement um am, dam mong mong am ti chu a proof mong mong chu evidence kimu lou a le kilunglhai lou a. Hichun free in kana jen in. Hichun mi khat in ahung sei jong chu katahsan deh pon. Aban in kajen kit in, aban in. Hichun aban ban a chun ahung uvin. Loi khat loi chu mens nei kisuh lou jeh a hung loi. Loi khat loi chu ipi ham naobu na, natna jeh a hung loi. Ahilou le loi khat loi chu gasei dinga, numei hina chu prolactin san jeh a, ang nat ahilou le iti sei da, nao an um kiti ho, chapang cha cha jong le, chu tobang chu mai. Hijeh chun lou hi kahin sem in, numei lou. Min jong chu thinglhang lou chop numei lou kasah ahi. Hiche a hin jong ahin vet chu ne. Thinglhang lou chop numei lou tia chu kahin sah ahi. Hiche chu kasem masat pen hin, chuteng le success rate jong chu atam pen in kahen. Chuteng le anina in, hiche toh kilhon a numei seh seh chu ahung kijen, nupa cha neilou ho, ahung kijen ho chu pasal jong ana boi thei chu. Hia chu pasal pa hi, pasal lou hi itile, pasal hina a cha neina lhahsamna nei ho na. Sperm motility rate kiti ho tobang lhahsamna. Hiche ho hi itile akisem doh thei dem ti ken kahin gel kit e. Hichun research hi 2016, 17 le 18 kum a chun kabol in ne. Hichea chun success rate hi mi 10. Hichea numei lou chu hile, mi 100 success rate kamu jou a, tun vang success mong mong hitai katia kahin sem pan hin na, mipi a dinga. Pasal lou vang hi mi 30 a bou hi. Mi 30 a success rate kahin mu a kona chu kahin sem pan hin. Numei lou le pasal lou hin. Chuteng le aban kit in piles lou na. Ti chu hon sei a hile, Japan na ati, tonat hol na, ti a hon sei uvin na. Hiche jong hi pampot kisuh lou, thina kona, ahilou le, paham, gel che bang a na, thadoh bu lou a um loi, mi tamtah um ahi. Hiche hi, chapang cha chan jong, alen in jong ani. Hichun, hiche kaman pen tah khat chu hi, hichun, hiche jong hi kahin bol kit in. Success mama jeng in. Hiche vang hi le, kaneo a pat na ken jong kana het hitan. Ti chu piles lou pa hi na. Hiche themkhat kahin sem hoi be a. Tua jong piles lou kiti jong kasem in. Hiche chung chon in jong songvei. Most common. Masanga chu songvei ti a hile chun thina. Khoh hila natna dan a chu ana kigel e. Tua hin mi jouse tobang hin, mi jouse ti lou bou chun tam jep in tin, hijongle mi tamtah hin. Hitobang natna hi songnei kiti hi aum tan. Hichun thinkha a vang chu ka success jou pon, hijongle kal, jungui, chuteng le UTI kiti ho na. Hiche ho a song um ho vang hi, phatechan treatment vang chu kabol in. Hichun success rate vang hi sang lheh jeng in. Jou teng le break teng jong le feedback hung kipe ho jong na. Hiche jong chu themkhat ga lhau tin. Hiche tamtah um ahin, hijongle Facebook group page dung ho a jong chu ina mu diu hin. Hichun themkhat seh seh highlight ga bol in tin. Hitia chun lou le a hi tampi chu akisem in. Neocha cha dang jong um in. Hijongle tua numei lou hen lang, pasal lou hen lang, piles a hen lang, chuteng le song lou hile. Hitia hin lou hi jat li hi alhangpi khat na chun kasem e. Ale sir, holnat kiti hi kalunga hung um khat chu na. Hatah khat hi di hin na. Chi doctor koma iche a le, toka kisut lha a, vet jeng diu dan in um in na. Ale nang koma chi hi ipi ti lampanga na matdoh ji am? Hiche hi, injo sei banga chun na. Scan hung kibol teng le, tahsa pumpi chu abon a, hoilai chu boi am ti chu a detect jeng ta chu. Numei nat nei ho ang chu kiscan. Numei natna jong. Numei natna jong, pasal natna jong. Hinla chapang na, aneo ho, below 10 years ho vang chu a detect jou pon. Ahivang amaho chu ipi ham vitamin lhasam na. Hiche ho vang chu a detect thei jin. Adang ho 10 plus ho vang chu ipi ham internal organs jong la vang chu kei a chu ne. A detect jing hin. Hijeh a chu kijena hung ho vang chun, aman sei hih jongle, hitia chu, hiche chun a detect teng le chun kiseipeh a, chuteng le treatment kipe ji e. Manchah hi, jan hi katuh, chi chu hi jeng ham sir, scan bol ding ahi? Hiche jong chu hi a na. Chuteng le adang ti chu, ipi ham ken kamanchah khu, adang dang gasei ding a chu, BP apparatus ho jong kimang in ne. Chuteng le pulse rate ho, chuteng le SpO2 ho, gavet ho, chuteng le height na, measuring height ho, chuteng le adang dang phep khat chu, chuteng le blood sugar ho na, check na ho, adang dang chu phep pi kamang in. Sir, lou nasemna ho hi na, hiche lou ho nasemna hi ipi manchah naman am ahilouleh, koi ho toh nakitho a, nachang a nabol ham ahilouleh, ipi ti nasem ji ham chu? Hiche sei ding ahile, eiho chu financial stable kilou in na. Midang in abol banga chu sum le pai tamtah budget lentah nei a abol ti ho chu um behseh lou in. Hijeh a chu nikho tha kilo a um dan chu kiti. Imu kham a kona chu, hita chu them them a chu kisem a in. Tun jong lou semna ding jong machine kadei um e. Ahivanga chu sum le pai kanei lou a kacho jou lou na. Lak lak ta chu. Ijo tabang chu. Ahivang tu ken kasem hi. Kajo chan a. Ipi ham, steaming a hen, hon tho hen lang, ahilou le hal tho hen lang, thing jung a kon hen lang, na, ahilou le thing doh a kon hen lang, thing ho a kon hen lang, ahilou le muchi a kon hen lang, na, hicho a chu ken, kajo chan a kasem a, hiti ahi, nampi a dinga hi, thil phachom ahi a, adammo veise na damna neipi ding hi, hiche kadoi le katup pen hi a, chu gim tah hi jong lang, ta chu kajo chan a hi kabol hin, tu jing in jong, lou kasem ho hi demand chu asang tho e. Ahivanga hin ka supply jou lou jong um in ne. Hiche ho jeh hin kagel a hile, akibol vang a hin, kiphatlamna ti chu, mi patient khat in adon ban jong khat chu, hilanga stock chu, out of stock chu hung hi khat tahen lang hin. Hiche hi ken kadipcha pen tah hin, hichun kajo chan a hi ha bol a kabol hin na. Hichun, hiche lou le ai semna ding a hin, kachangseh a chu kabol jou lou hi jeh chun na. Naote ho, mi thum regular tah in phatechan kago jin. Chuteng le clinic honna jong na, iga kithopi ding assistant nurse khat jong kakoi jin. Hitichun, lou le ai hi kahin sem jing in ahi. Hiche lou le ai hung kisem hi, 2020 a pat na chun phatechan marketing hung che pai in ahi. Ale, sir, ingredient ho hi na. Sunga nalhah ho hi hoilai pat na nalah ji ham? Nachenna khu la phaitol tabang ahi tho in. Motbung khopi sung ahi in. Ingredient ho khu hoiya pat na nakilah? Hiche halpi ho hi na, isei a ahile chun. Pasal lou vang, pasal lou hi ha a chu. Ha a, eiho locality a, eiho local a kimu lou chu. Manipur a kimu lou na. Hichun, Myanmar langa, Kawl lang tiu te, Kawl langa hin kahil thu jin. Hichu kasem in hile, stock hi, ipi ham, atan kum tam ahi. Hichu tumasang jeh ma na, khulang boina aum le. Hita chu supply ho chu thei lou, langa kona in supply diu Churachandpur a, Churachandpur a kona in mun chan gei chu drop chu hithei lou, jeh en kakipe ham na. Hiti chun kibol in. Chuteng le, hiche numei lou sem ho jong hi mun dang dang a na. Mun dang dang ti chu, thinglhang lang a na. Ahi ti chu thinglhang lang, jou lang hita ta. Ahilou le, ipi ham, Assam lang a jong kahil jong um in na. Chuteng le, hiche a hin, lou le ai chu kisem a ahile. Hitia chu raw a, hitia 100% herbal a, kisem jing a ahile chun storage chu themkhat boi jep jeh chun. Hiche preparation pa hi. Hiche chun, preservative themkhat kajaosah in na. Hiche chu, kasem jing hin. Hahsa tah vang chu, lou chop sem kiti. Hichun, tua hi ken jong kagel khat um in. Mi kanganse jong um in, thinglhang langa. Tua kachenna mun a khun, hiche ho medicinal plants or plantation ga bol ding, ima tah in bol ding kiti chu thil hahsa ahi jeh chun, ingredients ho akhoh cheh na. Hiche ho hi phabep khat hi collection kabol in, hiche farming kabolsah in. Hiche vang hi, kum ni kum thum jou le hung success ahile vang chun, Manipur sung seh seh lou, All India supply jong hitan ti ti kakinepna khat ahi. Kipa um e sir. Eiho jat le nam sunga dinga hitabang hin boldoh hina. Kikhat tah le mantam tah ahin kahin kipapi lheh jing in na. Kahin doh got le nahin seidoh tan. Hiche ingredient ho, mi gam a hiti popo sanga chu. Eima independent tah a, ei gam mi, i gam mi ahilou le, i sopin aga tu a le, ama jong kihinso thei ding na. Ei dinga jong bailam khat chakhen a bol thei ding ahin. Hiche nahin gel chu pha kasa lheh jeng in, hin boldoh ten kati nom e na. Ahile sir, na patient hi hoilai ho tampen am ahilou le, ipi jat le nam ho tampen am? Patient ti ahile chun, koi tabang ho naha jeng na? Thinglhang lou chop akiti ahile, jat dang ho hin a pronounce thei ji pouvin na. Aboina khat chu ahi. Hijongle, hiche, eiho, identity u pa hi kasumang nom lou e. Hichun thinglhang lou chop katin. Hiche a hin, mi kijen a hung hi, alhangpi in, i thinglhang mite atam in na. Ajeh chu phaitol sunga che uva hijongle, jat dang pao na, Meitei, Kol le Vai pao va, anatna ho, gasei ding kiti chu, hahsa sa loi jong atam in. Hichun, eijat mi chu tamin. Chuteng le phaitol sunga kona kol le vai ho na, Meitei ho jong hung ha kijen tho uvin. Chuteng le mun chom chom a kon, adeh a Nagaland, Assam, ahilou le state gasei dinga chu Ningkoi lang ho na, Henglep lang ho gei, ahilou le Moreh lang ho na. Motbung a kona chu Moreh kiti ho, Henglep, Churachandpur kiti ho chu gagamla thu e, district jam khat kho khel a in na. Chuteng le IT Road lang ho na. Hiti chun hung kijen ji uvin. Kei jong jo chanin ka ve suin. Amaho chu mun gamla tah a hung ahi teng leu na. Mun gamla tah a hung ho chu in mun a chu amaho aumna ding u. Aumna ding mun chu ken ka provide jou lou chu. Hichun amaho akinaipi pen, asopi u le nao ham, mi kihetpi ho na. Amaho kom chan apansa uvin. Teng le hapta khat ham, lha khat ham, hiti chun akijen uvin, cheu teng le amaho chu chomkhat in langa kile a galkang a lou le a kipe tu tho a lou seh seh a hung kila a kijen thiam. Chi dungjui chun, aban neicha chun ti chun ka jen ji. Kipa um e sir. Na jen ho hi lungdam thei tho vom iti am sir? He, lungdam. Lung na chim mama uva. Lung na chim iti le chun na. Henge dammo, natna kiti hi. Lou le a jong jat tam chu. Allopathy lou jing a jong pharmacy a ho. Luchang nat iti a jong le, luchang nat ho seh seh a jong chu lou jat jat um chu la na. Hia chu luchang nat a chu paracetamol seh seh chu damna hi jing lou chu um dan chu kati. Hijeh a chu hiche natna khat na dinga chu lou jat khat seh seh a damna hilou jeh a chu lou hung jat tamtah kisem ahi. Chubanga chu hung ho hi, kei koma hung kijen ho hi, alangpi a improvement. Amahon ka ol e, ka phachom e ti ho hi, kei open tah a. Ahung kivetsah teng le ka phone number, ka contact number bona nei uve, ka patient ho hin na. Hichun alou neh phat, adon phat, chuteng le amaho improvement ho jong hi. Feedback hi kimu jing tho hin na. Hiche chu ka ga vetna ahile, amaho lunglhaina vang chu kichang tho dan le kilom in na. Hichun amaho a kon jong kipana thu, midang in ajah son, midang in kei koma ahin sei son, kei koma direct ahin sei loi, hiti hong chu atam in, adeh deh in nupa cha neilou na, kijen ho, nao ahin vop ma, cha ahin nei u, hiche tobang thu hi akijah teng le chun, kipa um dehset in. Ahile nanga kona patient ho chunga satisfaction hi um tho am, lungdamna pa hi um tho am? Keima side na kona. Nanga kona. Oh. Kei langa kona chu lunglhai um e. Ale lam khat na, eiho, ei thinglhang mite hi alou thei lou. Natna chu i tho lel khe teng leu bou chun doctor kom kijon ahin na. Hia chu hung kivetsah ho, very serious case. Tam ahi. Hung kipulut tho loi um a. Ahilou le loi khat chu anatna, ipi ham asung lai natna sangtah nei jong hung kijen loi um ana. Hiche ho hi vet teng le hin, satisfaction lam chu iti ahilou vang chun, hiche treatment hi, a procedure hi na, gel sangin agangthou vin ahi. Hichu allopathy lang ho, pharmacy lou ho a khu, kijen a ahile, sot tah lut loi um in na. Eiho thinglhang lou chom a kijen ti teng lou a, a dose jong hi pharmacy lou ho ti di bai jeng in tin, 5, 10 ml ho dose chu. Kei ahile 40, 50 ml dose chu na. Eiho thinglhang lou chom. Eiho thinglhang mite kijen na dinga chu lou tamtah tah don ding, dam vah ding ti chu. Hiche tamtah don mana chu ama tahsa effect chu um chom dih lou na. Ahia chu overdose kiti khat vang um in, hiche tep te na kel lama don ho ne ho chu na. Hiche ho chu limitation khat chu kisem pen. Kei gel in vang tu chan in ka patient ho chunga hin, kei jong hi ka lunglhai thou ve, ka lunglhai ji ti chu kan phondoh e. Pa um e. Kei jong khat na ga pe be leng na. Jan lha a lou ka don jou a pat chun na. Ka sung hi athip chet jeng in. Sung kijil ho jong ka nei tapon na. Themkhat nom ka sa in chi a hi. Tuni interview jong hi nom ka sa lheh jeng e. Kipa. I kihou hun jong hi themkhat feedback ka hin pe nom a na. Chi kan pe hin tin. Ahile, hichan gei na hin pha tan na. Hichan gei na hin pha theina dinga hi ipi in, ipi lungtup na nei a, ipi na ga vision na nei a, hichan gei a hi pan na hin la thei ham? Hiche chan gei ka hin pha na ding hi, kei hin ka na gel a chu. Jo chan hin, ground level hi jong le na. I nam mite a ding hin, pan kila hen lang. Adeh in numei te, dammo na nei ho hi, kijen dam thei hen lang. Hile ti chu, ka lungtup pi pen chu ana hin na. Ajeh chu mun danga kijen ahilou le lou le ai mun chom chom a hol a kijen kiti ho na. Hiche ho hi eihon hahsa isah pau hi, hiche problem hi solve kibol te le ti chu ken lungtup kana nei hin. Hichun struggle kabol thou ve. Mi het louvin, ichan gei ham khat in na, ken jong kajil ho, kasim ho a kon a chun, kajil khompi ho a kon a chun, amahon acham tah a kisem doh lou le, kisem jong chu khat le ni chu um, athangpi a hi. Hiche ho lah a dinga chu kikhat tah a khat le ni ho lah a chu kei chu kapan ahin na. Hichun hiche a hin ken jong nampi a dinga phatecha pan lah ding, lou le ai hi sem ding ti hi ken kadoi le katup pipen ahin. Hiche chung chun in ga kisei be le, nupa kinana jing na. Ajeh pol jong umlou. Um chu um a, ahivang seidoh theilou um ahi. Aji chu, iti sei ding ham, ajipa jong chu, ajinu chunga chu, mo lunghan, mo lunghan jing, ti loi ma chu. Ahivang chu, kingailu lou ham, iti jongle, kingailu kit thou na. Hiche ho tobang khu, ikhu la ahile, hitobang nupa hina a na, dammona, lhahsamna ana nei jiu ahi. Kikhen ding chan gei a, kikhen nong tamtah um a, kinah nong tamtah um ahi. Chuteng leona pa nong tamtah um ahi. Hiche chung condition ahi. Hijeh chun nupa kijen lampang jong hi, hiche hi kaha focus in na. Chuteng le ga kisei sao be le na. Nupa kakoma hung kijen ho hi phatecha ken counseling kabol ji. Counseling kabol ji ti ham tile, mi khat hi, example khat a isei le, mi khat hi ajipa hin akinah pipi jing e. Achangseh a hung kivetsah in, naloipa jong hin pui in katin. Aloipa suti hung doh peh chun, aloipa ahin pui in. Nahin jui in atia ahin kipuisah in. Chua chun loipa jong kave in, ama jong kave in. Hiche numeinu koma chun kasei in. Nanatna hitobang ahin, numei hina lhahsam nom e, hormonal imbalance um e, um nan. Na, ahilouleh progesterone lhasam e, nao neina dingin lhahsamna um e. Hichun hiche lhahsamna ho jeh hin, nang jong pasal lama na, nangaichat nupa hina lhahsamna vang chu nanei ding ahin, ti ho chu kaseidoh peh in. Chuteng le pasal pa jong kave kit in. Chutobang ma chun nang jong hi na semen volume, na sperm count na alhasam e, weakness nanei je, ti ho chu kaseidoh peh in. Hiche hi ikhet them tua ahile chun nupa kah lah a chun imacha boina ding umpon. Hichun naloinu phatechan kijen dam in. Chuteng nangin jong naloipa phatechan lunglhaisah gon. Na, hiti chun kasei jin ahile, kamasang tah a mitlhi kithi chu kapohnat thu ahi. Alam khat a kakipah ahi. Hitobanga chun amani kah lah a chu kihet them to louna ana um pa chu na. Ahilouleh gasei dinga chu, pasal jong chun numeinu chu adammona jeh a chu atheida lam chu kihet talouva, nang lungdang nagel tai. Ginmona um jing ahi. Hitia chu kinahna jong chu um thei ahin. Chutobanga chu nupa tamtah pi jong hi, hitichun counseling kibol in, chuteng le lou le ai ho jong na, akipen kijen in success chu tam lheh jeng in. Tumasang chu ga kisei le, Saikul gamkai lang hi, khomin jong seida tang kating. Amin ho hin seida tang e. Message in thot in. Doctor pu, kajipan jalkhun a kona eilho lha tho got jeng ji chu. Tuvang hin nachunga kakipah mong mong e. Lungmong tah le kipah tah in hinkho kamang khom lhon in, kacheng khom lhon tai, ati chu. Ahi chu kaja a chu kei jong kakipah e. Chuteng le Meitei ho khat jong hi, adang u chu um nai e. Hijongle amaho condition khat chu ga kisei le, sangtah hi chu. Chapa chang khat, mi incheng te. Ahile hiche numeinu chun kum 8 kichen jou lhon a hi, cha neilou, cha hinpeh lou chu. Muntina kijen lhon a. Muntina kijen lhon chu last upai a dinga hi, state chom a hung kijen lhon chu. Last upai a dinga hi, alang alanga hung kihouto uva. Inkote jong, pasal te jong, numei te jong, alang alanga hung uva, last chance kahung vet mai. Tahi nang hi course natep ding. Hiche a chu a success lou uva ahile, kei jong, kei athahna mun mama kithah kit ding tai. Kakihouto uva tai, Jews. Ipi le khongai ta diuvin, nanatna hiche hin, vang veu te. success. Kei vang chun assurance kape thei poi, hijongle lou le ai kisem in, hiche hi nakitopi ahile nadam tei ding ahi katipi. Ahile 6 months treatment kiche tan. Keiho chun test ana kibol uva le success ahitan le. Akipah dan dan chu. Atehpin jong phone ana bol, chuteng le numeinu anun jong phone ana bol. Chuti lou vang chun ahung kit uvin. Jat dang hi chu. Ahivanga chu, chini bong noi ana choi uva kati. Ahilou le, thei ho ana choi uva. Kipah thu hung sei uve. Nao anei uva hung chun kakoma ahin pui uvin na. Nanga kona hichan geiya lolhinna kinei a. Akikhen ding sa, nei suhtoh kit u ahin. Ati kipah tah a hung sei chu. Kei ding hung chun. Tun vang, gim tah a kum hijat pi kana boipi a, kum hijat pi kana gimpi na ho hi, a success e tia chu kakilai, kakipana chu ana sang lheh jeng ahi. Kipa um e sir. Chuho tabang vang chu, khat te na patient te dinga chu igel a le, kipana, chi kala kipana di chu um behseh tapon tin na. Na chunga kipa thu kahin seiyin. Khat kaga doh nom khat um in na. Chu ipi ham tia ahile, nahetna ho hi Pathen a kona ahi e tia nagel lam ahilou le, kaga jil a, keima gunchu jeh a hichan hi kaphah ahi tia nagel lam, ipi ti nagel lam chu? Amasapen a hi na. Eima lunglutna. Number one chu. Ajeh chu kapa in, kapu in ana jen a kapa in ahet. Kapa in ajen chu ken kamu a kahet. Na. Hiche chu amaho a chu ka copy chu, hidih lou, hicha kona chu, hitabang hin ache e ti chu ken lunglutna kahin nei a. Hicha chu jilnomna, hetnomna kahin nei e. Hicha chun, ken ijakai hin lunglutna thanopna nei ing kati jongle, Pathen in eikithopi lou a, chihna eipeh lou a ahile, hiche chu success chu um thei lou ding, thil kibol jongle na. Hiche chu hi, chu number one a eima gunchuna hin tin. Anina a, Pathen phattheibohna jal a kon ahi ti kasei doh nom e. Kipa um e sir. Kihoulimna chu nom lheh in tamtah kadoh be nom in na. Jongle phat kikhip tah a kimangcha hi jeh in studio a hi. Chomkhat break na lau hitin na. Aban teng le kihoulim kit ding ahi. Oh. Okay. Viewers ho jouse, tuchan a kakihoulimna hon chu nom kasa lheh jeng in ken jong thil phachom tamtah ingaidoh diu jong kagingcha in, avel in numei lou ahin chi hi, abom a jong hi nave leu chun, thil tampi phatchompi thei natna, ajen damna thei ho jong akijih in chu hi, injo teng le hoilai mun a kimu thei a, hoilai a ipi ti ijat na nakilah thei ham ti ho hi Doctor pu in ahin seipeh nauvin tin, chomkhat break lau hitin, iban teng le kihoulimna chu ina ban jom kit diu ahitai. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju. Break chu kichai tan, tuhin avel in kihoulimna chu na banjom kit tau hite. Sir, avel a studio mun a nahung kit tah jeh in, kipa thu kahin seiyin, kihoulimna chu na banjom kit tau hite le na. I kipat theina dingin question khat nahin dong inge kating na. Mi tamtah in tuchan a nahung kivetsah ho hi comment kahet dungjui hin na. Numei chapang ho hin nang kom hi prefer abol jo uvin. Langa allopathy doctor ho sanga nang kom prefer abol nau hi ajeh ipi ham kahet nom uve, mipi het ding sei. Ajeh hi hiche mong ti chu ken jong clear tah chun kahe deh pon. Hinla, kei lungsuh tu in vang. Amaho tah jong chun phabep khat jong chun asei uvin. Mun danga gynecologist doctor koma che ham, ahilou le, hoilam khat hospital ham khat a kivetsah ahile. Tahsa chung akisel lai ho na. Numei natna chungchang hi teng le, tahsa chung kisel lai ho examine bol ding na, test bol ding kiti ho tobang hi, hiche hi amaho hin adeimo u hile kilom in na. Aja se ham, ahilou le ipi ham, iga kigel jong lou chun, ha thu va hi. Hijeh a chu numei chapang ho hi ahung teng leu, tahsa chung ho khut ha tham hilou van na. Hitia chu computer a scan kibol ji teng le, amaho dinga chu ijakai chu hetdoh thei hina pa chun, hijeh a chu numei chapang ho hi thanom jep mu vam ti hi kamu in ahi. Kipa um e sir. Thinglhang lou chop ma clinic a hi kakivetna hile, doctor a iche a holphen kiti ho um talou ding ti chu hetdoh thei ahi na. Holna ho dinga jong chu nop ma nop ahin. Numei nat nei ho dinga jong chu kijen themkhat nom deu ding tina ahitai na. Kipa um e sir. Ahile, thinglhang lou chop ma kijen hi aphatchomna ipi ham themkhat nahin seipeh o. Abul lang thima kana sei banga chun na. Hiche traditional way of na treatment, medicine hi, hiche hi human civilization a pat na hi. Hung che pat na hitan, BC khang a pat na hung che pat na hitan na. Hiche ho hi vetna hile, mihem vannoi leiset a tua allopathy a kijen ho 100 lah a 80 ho tobang hi, hiche herbal lang hin athao nom in, alunglut jo in. Hiche a hi, hiche hin ipi jeh a chu mihem alunglut sah ham ti hi kakhol in ahile, side effect lhom a. Na, gasei ding a chun luchang na lou chu ne a, paracetamol ham khat, ahilou le ipi ham khat chu ne a ahile, side effect na, ti chu thin ham na, adang dang sung le lai tongkha thei tam tiu chu. Ahile herbal langa, herbal preparation vang hi side effect chu lhom ahi. Ithem khat banga, mi khat chun overdose akipehna khel lampi a don le vang chun side effect chu bei dih lou e. Hijongle pharmacy lou dang ho toh tena dinga vang chu effect hi lhom jo e. Hijeh a hi, hiche hi thanom um dihset khat chu. Ahile sir, hiche hi a bottle hi ve leng leu hen, tui bottle ahi in na. Athengpen a kisei le kati na. Ahile nang hi FSSAI certified khat jong nahi tan na. Ahile government recognize khat jong nahi tan. Hiche hi a bottle hi upgrade ding nagel am ahilou le, hitia hi kibol bol nante ti nagel am sir? Hiche question hi kahin sem kum, ti le ba hi marketing a kisol kum, 2000 kum lang a chun na, 2020 kum lang kasei. Achun phone number, contact number ho kapen. Message jong kamu, chuteng le phone call jong kamu. Bottle hi smart mo jep me ti hi tamai chu. Ahile ken kagel in. Lou le ai semna momo bottle pa hi man ding ti chu kagel in ahile Manipur a hin na. Hiche asemna factory hi um pon e. Um a hivang hiche molding abol lou ahi. Hia chu anai pen a seina Kolkata a order ngai ana. Hiche order na dinga chu deposit jam khat bol ngai ding. Chuteng le transportation a jong na, chan gam khat a boipi ding, gimpi ding chu hin. Hiche chu kavet na ahile, hiche kaman pa hi, lou bottle pa hin, hiche hin jong ahithei nai, na, lou chu asepoi. Ahilou le, lou chu hiche mana hin a value, ahilou le, a medicinal value chu alhasam chu um e ti kamudoh lou a kona hi, man thei hi nai, hoilou pa chu chu um hin, ti chu kahin gel a, kahin man hin. Damlou um a ahile, phat hung che be ahile, hoitah upgrade ding jong chu kagel lou jong chu hi dih pon. Tu condition a hi. Hitia hin kiche hamham te di hen ti che. Tui bottle ma tulai kikha le na. Neo teng le, nahung kikha pi kha le tia chu. Bottle kikha lai a jong chun na. Kei a chu ikha pi pouve. Ei chu license um khat hi jeh chun na. Khatvei ga mana paimang kiti ho chu hilou jeh chun. Hiche kiman a ahile, nikho ijat ham khat kimang ahi jeh chun na. License jong chu kinei jeh chun. Asem ho jong chu, kei a dinga chu, achu be a chu eisem peh uve, chomkhat kikha lai jong chu. Chuteng le vangphat um tah chu, lockdown khoh lai tah chun. Hiche lai tah jong chun, lou hi supply ding katin na. Chom beh a kiche. Lou hi supply ding katin. Hia chu, dei banga kikalsong thei talou chu. DC kom jong permission kala in. Jani jong chun kavetsah in na. Thinglhang purpose a chun na. Supply of thinglhang lou chop ti. DC nu jong chu in kaipi in free time. Lockdown lai jong chun supply kana bol thei jin e. Kipa um e sir. Aman lut dan chu, midang ahelou lai tampi um ahi a chu na. Tuni nikho a ikihou u hi in. A value a hin het teng le mi tamtah hin nahin jot di hi katahsan in na. Ajeh chu, scam jong ahipon chi hi. Damna tahtah a um e ti hi kamu in keiman jong na. Ajeh chu keima tah in kahung experience jeh in. Nam mipite hon jong chi phatchompi ding u hi katahsan in. Ijemtin, naget in mi hung kigol tahen lang hile. Phat khat le vang chun chi hi, abom hi upgrade hung kibol intin. Na standardize hung kibol inte ti jong hi kinep um e na sir. Kipa um e. Ahile, lou hi hoilai lai muna mu thei hi a, ijat jat man na nabol am tua hi? Lou hi masanga chun mi kana vet til a chun na. Kei in a bou kana koi in. Ahile, hiche ka patient ho chu district chom chom, area chom chom hita jeh u chun. Phatseh a lou chu, khut khat na chu khatvei chu a chu la, a course ding seh seh na koiman kichoh lou ahin na. Kichoh jou jong um a, kichoh jou lou jong um ahin. Hijeh chun, amaho request dungjui chun, mun phatpi hin kahin koi jin. Hiti chun aban ban in hung chal in. Tutua kakoi Churachandpur district a um in. Chuteng le Imphal a um in. Hoilai mun ham gasei tam? Churachandpur district a ding ahin, mun khat hi stock nga kakoi jin na. Hijeh a chu kilah doh, akilah nom ahile, T Champhai a na. Neiji Touthang kom a kakoi jin. T Champhai na. T Champhai a um in. Chuteng le Imphal a um in, chuteng le, Hoilai mun ham Imphal a? Imphal a hi KBC book room a kakoi hi. Hiche hi mun dang dang a hung ho na. Ahung kalsong le hon jong, hilai kona chu kilah uva wholesale price a chu kilah thei uvin na. Angaicha um dungjui a chu na. Chuteng le Kangpokpi district a um in phet ma kakoi jin, Motbung a um in, chuteng le. Amun chu gasei tam, Kangpokpi a chu hoilai, hoi dukan a mu? Masanga chu tampi a chu kikoi jin na. Motbung a hi Apollo Pharmacy a um in na. Chuteng le Boise Pharmacy a toh kakoi jin. Chuteng le Leimakhong a jong kakoi jin na. Leimakhong a KK Pharmacy a um in. Chuteng le Saparmeina a jong kakoi jin. Joyce Pharmacy a jong um in na. Chuteng le Helun Pharmacy a jong kakoi jin. Chuteng le Laikha a jong Helun Pharmacy mama um in. Leikop ma jong um in na. Chuteng le Keithelmanbi a jong um in, Kangpokpi a jong um in. Hiti chun Tengnoupal langa jong kakoi jin na. Hitia chu mun chom chom a hi kakoi hin district sunga hi. Manipur sung pumpi a hi supply hi bol jou tei ding ti chu kigel ahin, demand chu sang tho e. Ahivang a chun chu kibol jou pon tu le din na. Mun chom a, mun dang a, state chom a jong order dungjui in jong ka supply jin e. State chom a order dungjui in jong ka supply jin. Chuteng le adeh a Delhi lang ho na, Bangalore lang ho gei in jong order hin bol jiuvin. Hiti chun mun tin a hin joh chan a koi ding, mi hin tam thei pen a phatchompi sah tei ding ti ka gel e. Tile mun chom chom a akijoh e ti chu kihe tan na, sir. Ijat jat man a kilah thei ham? A course hi ni ijat ho don ngai ham? Oh, aman hi bottle khat na hi 200 hi, dangka 200 hi na. Chuteng le hiche 500 ml bottle hi. Loi khat chun tamsa loi ma, loi khat chun lhomsa val jing loi ma na. Hichu pharmacy a kichoh ho khu i vetna ahile 250, 200 ml bottle ho khu 300, 400 man cheng man jong um in na. Ahivang chun Hiche thinglhang lou chop hi alhom pen a kisem ahin. Bottle khat na hi 200 hin. Kasem pat til a chun 180 hin. Kum ijat ham khat. Ahile lockdown hung hi jou va chun thil man jouse akal tan. Bottle hihen lang chuteng le ingredients kihalpi ho in mi kinganse hijongle na. Hiti chun thil man jouse hung kal tan. Chuteng le mei ho, LPG hihen lang, ahilou le adang dang hijongle thil man hung kal soh kei phat na chu alou thei lou va. Hiche hi 20 chu hung kikalsah ahin, 200 per bottle ahin. A course hi ijat don teitei di ti ho um am, sir? A course hi anatna in apoh chu. Anatna in apoh a, hia chu tainat kongnat nei ho na, menstrual cramps ho tobang chu hile, 1 month ti ho tobang adon ngai ja. Ahilou le, nao neilou, nao bunat jeh a kona na, nao nei theilou ho dinga chu hile, course chu average a chu 6 months ahin. Tuchan geiya success hi ivet le vang chu 6 months complete. Chuteng le vangpha ho dinga chu 3 months. Chuteng le themkhat treatment gei jep ho, themkhat ahanat jep ho chu 7, 8 months ti ho don loi um in na. Chuteng irregularity ho chu hi ahile chun, irregular menstruation ho chu hile, 3 months, 4 months ti ho tobang lou. White discharge ho tobang hi ahile, 5 months ho tobang, 4 to 5 months ho tobang na. 4 months, 5 months ti ho vel chu lut ji. Hiche chu anatna dungjui chun apoh e. Khat, viewers ho het dingin khatvei ga sim nge na, ajao hoi. Nao vop theilou, thinei lhom val, thinei tam val, thinei kijom lou, thinei petna, na, thikang tam, amun thah, private part thah ti chu na, amun pehsa ji, naobu damlou, jun thah hahsa, amun namse, thisan suhtheng le tamsah, maihing, changthip ti ho ahi, phachom dan hi, chi kasimdoh a, anatna jao ho um ahile, chi lou hi, amun tah a hung hi jongle chun, nana kilah a, nana don a, nadampi thei dingin kahin tahlang in, kahin hetsah e. Ahile sir, hichan chu ikihou ahi in na. Abanin, ga kihou be kit hite, question kadoh be nom in na. Working days hi iti iti ni le mi navet ji a pung ijat na pat ijat chan ham, themkhat nei ga seipeh o. Tuhin mi hi kavet nikho kasem tan na. Ajeh chu, ijakai chu mi kigui jou lou ahin na. Hichun lou le ai jong, hop tup phat um in tin, asem phat jong um ding, phat chu kihop tup ngai tan. Hichun kal khat sunga hi, hapta khat sunga hi nikho thum thum hi kahong in. Every Thursday, Friday, Saturday, 9:30 AM to 4:30 PM ho sung hin. Hiche phat sung hin le, iti phat hin le, hiche phat sunga hin hiche clinic a chu kahong jing in, clinic chu kahong jing in. Gamsao tah a hung ho hi, umdan chu hiche phat chu hin lap te hi hen lang le, navet nalai ding ham ahilou le, nanga sah ding ham? Hitobang condition jong chu kaha tu in. Hichu lai, itu khu gui, tan gui jeng ta, umdan kati, kong kham ta. Jingkah 9:30 ti vanga chu, matah a hung loi pung 7 a pat a inga ho chun na. Hilanga chu itoh khat chu kinga sah sah ding ding chu, kiphalam kit ji na. Hiteng le chun kidalha a, kive kit jing na. Ahilou le, emergency a, hilanga ko kache teitei ding hin, kakile man lou ding hin, gari kalap lou ding hin tia sei ho chu, boi ho chun, appointment ahin lah teng leu, in seipeh masat teng leu. Hiche dungjuia chun kei ready kahi thei na, kave thei jin. Ahivang chu, alou thei lou va, timing fix a, appointment kana nei kha um leu vang chun, chu avang chun, lou thei lou dungjui chun akive thou in na. Atamjo vang chun, kihou masatna chu um ahile, hichu tobang vang chu kive thei thou. Boi lou ding na. Kave jing thou ve. Sir, umdan hi, nalou ho hi na, nang ngaidan a pat a hi, abon a hi, success rate hi ijat ho chan nape dem, 10 lah a? 10 lah a hi, success rate hi, numei lou hi 9 kape ngap chan hi. Success rate tam pen hi. Chuteng piles lou khu 8 kape ngap chan hi. Chuteng le pasal lou hi 8 mama kape ngap chan hi. Hitia chu song lou jong chu tobang ma na. Success rate hi keiman kamit tah a, kamu a. Chuteng le, kahet chengset jouva kabol ahi chun success rate vang hi nem vang nem behseh lou ahi. Kipa um e sir. Nam sunga dinga thil manlu tah khat ahi ti chu avelin kahin seidoh nom in na. Atile hiche na thilbol ho lolhinna chungchona hi koi in nahi kithopi a kona ahiloule, what is the secret of your success? Hiche sei ding hitale. Kei vang chun, amasapen a hi eima gunchuna, na, gunchuna, hetnomna, chuteng le burden na, thil khat chu kabol doh ahile, lolhing tei ding ahi, ti, hiche gunchuna, bidoi kichi khat chu kanei jin na. Hiche a kon chun, Pathen in jong eikithopi in. Kei seh seh taona man, chuteng le kei seh seh kilhandohna pa chun, kakisung kit pon na, tahsanna chu, kilhasam thu jong chu mai thei nante. Hijongle, ken katahsan pipen tah chu, an ngol taona kiloikhom ho na. Amaho koma khun ken, taona ngaichat ho hi kaphong jin. Chuteng le, lhasih tobang hi kaphong in na. Problem nei ho, umdan khat chu, nang ham khat chu nakijen tai. Ahilou le, ama ham khat chu kijen tai. Akijen ho chun. Hiche nikho teng le hin, an ngol taona maicham a kalhut ding ahin. Ipi, ngaichat, maicham nasem nom ham na. Tobang chu, a list pum in, ngaichat min, kho min, chuteng le amount, sum akoi nom a jong le na. Hiti chun, phatechan, kakoipeh in, kapelut jin na. Chuteng le, an ngol tao kiloikhom ho koma chun. Amaho chun, phatechan, session khat mong mong a, thinglhang lou chop clinic dinga hi, taona eimanpi jiu ahi. Hiche ataonau chu, kei hat vang hilouvin na. Pathen in eisanpeh a hichan geiya lolhing kahi ti hi, katahsan in, tahsan a lentah kanei jin ahi. Kipa um val inge, sir. Taona toh tho a hichan geiya hi pan nalah ahi ti chu kimu in na. Ahile, pasal ahilou le numei infertility ho hi, nao nei theilou ho hi, ipi ti lamdol a na treat ji ham avel a khatvei hoitah in hin seipeh thei diu ham? Hiche treatment hi, isei ahile na. Alhangpi a, nupa nao neilou ho, cha neilou ho hi. Ajipan nomlou hel tam ahi. Ahivanga chu ivet teng le, ajinu a jong problem umlou. Najipa hin pu jin iti ahi jongle, katha jou poi, kei imacha problem kanei poi tin, ahung nom poi, kei ingo e, tin, alunghang e, ti hi tampi kaja in. Hiche vang hi, mipa te hon jong, phatecha igel uva. Hitobang condition chu inei kha le, kiphalam lou hel a, hiche, doctor koma che a, louthem koma che a kivetsah ding vang hi, ithaset lou hel diu ahi ti hi kasei nom e. Hitobang a chun, ken jong, anupa kakouvin, kave jin na. Amaho hi, alam khat a chun, loi khat chu, thyroid nasan jeh ham, na, ahilou le hormonal imbalance jeh ham, progesterone jeh ham, ahilou le naobu a, naobu na ni chi tam a chu, ovarian cyst jeh ham, na, jou lang kan sei tan, naosen ni hi jong le, ipi ham, nao an, pot loi, na, ti ho jong um jin, hiche chu ipi jeh ham ti prolactin san val jeh ham khat jong hithei na. Hitobang problem tamtah um ahi jeh chun. Hitia, numei, nupa ho hi, hung kijen teng leu. Anatna chu, nanga hiche ahin, na, nanga cyst aumin, nanga progesterone na, lhasam ahin. Ahilou le pasal ho chu sperm motility rate lhasam ahin. Hiche tobang hin, nao kijil thei ponte. Hichun, hiche jouse hi, naobu seh seh hilouvin tahsa dang natna a kona na. Hitobang natna, naobu, ahilou le, naobu kihon theilouna, ahilou le, naobu, nao kijil theilouna. Hiche tobang hi, hung thei ahi jeh chun, phatechan, ken, kahilchenpi jin na. Hiche dungjuiya chun, kajen jin hile. Amahon jong hin, lou phatecha aneh uva kon hin, success rate vang hi atam lheh jeng in ahi. Newspaper a hihen lang, WhatsApp a hihen lang, call a hihen lang, ahilou le, jat chom jat chom a kipa thu email hijong le, hin sei um jing in. Tutua hi, mi akijen dam vang chu, hijat chet vang chu, akiti thei tapon na. Hijong le, mi, kipa thu hin sei ho hi, record phabep khat chu kaga koi jin na. Nao vop lou, nao nei lou, va, hung kijen, nao hin nei, nao hin vop, Nao neilou lai jong um, nao neisa jong um. Hiche hi tutu hin record hi 87 tobang hi ken kakoidoh tan. Hiche sanga jong chu tam maithei, akihelou jong um maithei na. Ipi hijongle kei koma kipa thu hung lhung ji ho chu kaga jihdoh ahin, chuteng le amin ho jong, aumna ho jong, details jong kakoi jin. Ahivangin hiche chu mi lah a ga phondoh jong chu amaho ding jong anom behseh ponte, hijongle Pathen in damna le phat pha eipeh uva, Jubilee ham khat thinglhang lou chop clinic hin man thei teng le amaho vang special invite kibol inte ti hi ken jong tunia kaga seidoh nom in na. Kipa um e sir. Ahile, tuni kihoulim chu nom kasa mama jeng in na sir. Nam sunga adamlou tamtah ahin, thinglhang lou chop hi ahin dampi ding hi kakinem in. Ahe nailou hon jong hiche video vetna pat na hi ahin het ding katahsan in na. Ijemtin, hiche talk show avetna kona hin he a hung ho, kijen a hung tahen lang le discount nabol dem? Hiche chungchang a hin avet man jong hi just 200 bou kala ahi na. Hiche sanga nem jo a kivetna jong hi aum ding katahsan behseh poi na. Hichun, loikhat chun hahsatna nei aum a, kaboi val le ati a hon le, hiche jong chu free a kavet jong um nalai jeh hi. Chuvang a chun, hiche talk show a kona numei hen lang, pasal hen lang, ahilou le koi jongle kivetsah dinga hung aum a ahile, 50% discount kabolpeh ding. Kipa um e sir. Consultation fee na. Kipa um mama jeng e. Maban a jong tampi hin boldoh be in lang na. Hiche, ahile Christmas kiti ho, offer ti ho vel nabol ham, New Year, Christmas offer? Hiche ho chu kabol jing thou e. Ajeh chu, keima lunggel hi na, burden khat kanei chu. Hiche kabol thei a kona min damna nei ding ti pa hi chu. Hiche tobang a chun, Pathen in eipeh bol theina a kona min damna nei ding ti bang a chun, Pathen in jong ihung lhatdoh nau jal a chu, athisan a ihung lhatdoh nau jal a chu na. Good Friday hen lang hijongle, Good Friday sunga jong na, offer jong kabol jin, discount hi, khatvei le 30%, khatvei le 40% cheng, khatvei le 25% ti ho kabol um in. Chuteng le Christmas lai hijongle, ahilou le New Year hijongle, hiche thum in kum seh hin kabol jing pen e. Budget hi ijat ho tobang ngai ham sir, ihung kijen dinga le alhangpi a hi? Budget hi alhompen a hi, lhakhat na dinga treatment che ding hi ahile, 1000 to 1500 kikah ho lah bou hi. Free a kijen tobang bang bou hi, mun dang a tah iti le vang sir. Kipa um e sir, ikihoulimna chu nom lheh jeng in na. Phat jong hung che che in, tua hi achaina lang hung hita in, imo kichai ding hi pamai kasa in, hijeh chun message napeh nom ahile na, for the society, aban teng le nungah gollhang khangdong ho koma nasei nom um ahile themkhat phat mun themkhat kahin pe. Kaga sei nom pen chu thil tamtah um jongle, tulai society u hi ivetna ahile, khat in khat thil khat abol le kiseiset tu, kidem tu, ahilou le mi khat in thil khat chu ahung che sang got na ahile kailhah teitei ding lungput inei pau hi na. Hiche hi ahithei chan in kidalse thei lou vang hi, hiche hi kadei le katupi pen chu ahin. Hiche chung chun in jong, lou le ai a ipu ipa khang a pat na anche lou hinga kona kijen te, lou le ai kiti pau cheng hi a value lentah ahi, a scope lentah ahi. Ahi chu ai, lou le ai, ai ti ahile chun hiche hin natna kijen dam thei ho, amahon, pu le pa ten ana sem u na, lou le ai tamtah pi hiche ho hi hung jao ahi tah jeh chun, hiche ho herbal langa preparation ho hi, hiche ho a kona hi damna hi sangtah a kidam thei jeh hin. Treatment jong hi bailam khencha treatment kiche thei ahi jeh chun, herbal lampang jong hi focus ding jong hi kaga dei jin. Chuteng le khangdong ho dinga kaga sei nom chu, inu ipa in thil tamtah in eidei lhen jongle, eiman ilungtup ibidoi pa chu kicheh tah na. Mi sei jouse chu tahsan a jui ding nu le pa chu hinge, hiche a hin controversy um inte, hijongle kei lunggel vang, ilunglutna pa, chuteng le i vision pa chun hiche dungjui chun jangpet in kiche thei lou vang, kadei le katupi pen ahi jeh chun, nam sunga khangthah nu le pa te ho jousen hitobanga thilpha khat, mi khat in thilpha bol ahile, hiche chu kitosot to a, kiseiset kidem to, pailha a. Hitia chu, ei dinga hung phatchompi a, chutia min jong aphatchompi ding hiche sumchelna neilou ding ti hi, kadeipi pen tah chu ahi. Tuni nikho kihoulimna hi mantam kasa mama jengin, hithei henlang kihou be henlang tamtah nakidong le katin hijongle, phat chu, eidei dei hilou jeh in na, aban ban um ahi jeh chun, tunia dinga ikihoulimna chu hichan chun nanga hitin, thil mantam tah nam sunga dinga nahin seipeh ho jal in nachunga kipa thu kahin seiyin, Impact TV Kuki Channel in jong, kipana jal in thilpeh khat kahin nei nom uvin. Hiche memento hi guest ho kape jiuvin, tu chunga hin sponsor hi hile Pu Christopher Doungel IPS, DGP Prison, Managing Director, Manipur Police Housing Corporation Limited, Manipur and family. A insung mite toh na. Pu Christopher Doungel le a insung mite in hiche hi ahin sponsor peh uvin, ana kichin jing in lang. Avela lou thei jong hung khangtou intin, patient jong ahilou le, najen dam jong mi tamtah hung kibe be intin, phat khat teng le chulai muna, Impact TV Kuki Studio, Impact TV Studio muna ikimuto kit diu hi ikinem uvin, hiche kipah tah in nei kisanpeh uvin lang sir. Kipah e. Phat mantam tah nahin peh u. Kakipana jal uva kahin peh u ahi. Kei jong kakipah in, hiche Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show 2023, ihin kou uva, Pu Khailun le, atohkhompi ho producer, pa chungin jong kipa thu sangtah in kaphongin, chuteng le hiche, memento, chin jing ding sponsor hin bol a Pu Christopher Doungel IPS le a insung mite chunga jong kipa thu seijou lou kaphongin, hiche chung chon in jong tunia dangnouna dinga, tui, sponsor hin bolpeh uva, hintui te chunga jong, kakipana thu kaphongin, amaho jong atohnau, athamnauva, lolhing jing uvin tin, hiche hintui akiti bang hin, adon jouse a dingin damtheina hung hita hen ti chu, kaseidoh nom hin tin. Hiche chung chon in jong, tuni, Ben nangin jong, naphat mantam tah, nahin pehdoh a, ikihoulim jong hi, nachunga jong, kakipana, kahin phong in ahi. Kakipah e. Atile, kihoulimna chu nom lheh jongle, tu chunga dingin chan chun nangau hitin, Pathen phasah le sang hoi jol pho jol in kihoulimna phat mu kit tau hite le na sai. Kei jong kakipah e. Viewers ho jousen, tuni nikho a kihoulimna chu in het ding u hin, adeh deh a nungah gollhang hon, damsel kisa jongleu hen. Natna neo neo inei uva kona hi lentah soh thei ahi jeh chun full body scan hi khatvei hung try phot phot uvin lang, discount jong 50% um ding ahi jeh in. Just go na, try bol u hitin, idammona ivatna te ho hi kihetdoh u tin, kijen dam u te ti chu, keima kona jong kahin seidoh nom hin, abana talk show inei kit tokah seuvin, koiham guest ding ihepouvin tuchanin, ana ngah jing u hite, keima anchor Benson Tuboi in, nabonchauvin, mangpha.